resistiré, erguido frente a todo, me volveré de hierro para endurecer la piel. Y aunque los vientos de la vida soplen fuerte, soy como el junco que se dobla pero siempre sigue en pie. Resistiré. Ahora, por este otro costado, Sebastián Herrera, Cristóbal Ramírez y Rodrigo Gómez. Es como un boxeo. La sierra lindo, se ubicada. Recuerdo que intenté caminar por las calles y aferrarme de los brazos de las personas para cantar juntos el coro de esta hermosa canción que es la vida, pero el río de sangre de las lenguas muertas me azotaba con sus aguas, la ciudad era azotada por este terrible río y todos permanecíamos con las bocas cerradas intentando no ahogarnos. Recuerdo haber visto a personas ser azotadas, golpeadas y silenciadas al fondo de estas aguas, mientras sus ojos eran cercenados y reemplazados por burbujas de cristal del mismo río. La ciudad entonces era un horrendo naufragio y cada persona una solitaria isla perdida en este río que no era mar, en este río de lenguas secas, muertas y sin habla. Recuerdo que miré el cielo intentando que los rayos del sol me secaran esta agua muerta, pero entonces un viento feroz cerró mis ojos y los salpicó con agua de este río, y esas pequeñas gotas eran lágrimas negras petrificadas que oscurecieron mi vista, dejándome ciego, y mis oídos solo escuchaban el río de sangre de las lenguas muertas golpearme con fuerza. Entonces mis tímpanos explotaron, dejándome sordo. Lloré de la desesperación, pero el río había infectado mis lágrimas, ahora eran negras, y de mi voz solo salieron gárgaras, y mi coro se perdía entre el ruido que hacían las burbujas dentro de mi boca, las que reflejaban un cielo sin luz, solo con un enorme reloj que giraba sus manecillas con fuerza, enturbiendo las frías aguas de este río y haciendo que entrara más agua a mi boca, dejándome mudo, y así me fui desvaneciendo, ciego, sordo, mudo y quedando mortalmente inconsciente. Al despertar, no sabía si estaba vivo o muerto, solo sabía que ser lo uno o lo otro daba exactamente lo mismo, porque estar vivo y ser ciego, sordo y mudo era igual a morir. Decidí tenderme y esperar la muerte, pero sentí que me lamían los ojos. Entonces vi dos enormes luces, unas luces que se convirtieron en dos monjes. Sentí sus enormes lenguas completamente mojadas, sedientas. Sabía, aunque no podía ver, que de ellas salían dos hermosos coros que eran parte de la gran canción que yo buscaba. Miré a mi alrededor y vi que estaba en una especie de isla. Sin embargo, esta isla no estaba dentro del río, sino en los márgenes de este. Ellos me miraron a los ojos y sacaron sus lenguas y comenzaron a mostrarme una película sorda y muda, donde veía a muchos monjes entrar en la isla y cantar con sus lenguas el río de sangre de las lenguas muertas, y así salvar a más personas y unirlas a este canto. En ese minuto supe que me encontraba en la isla de las lenguas náufragas. Entonces estos monjes me mostraron cómo utilizaban sus lenguas. Sus lenguas eran cámaras y con ellas hacían una película sobre la ciudad. Entonces decidieron proyectar la película. Me mostraron un gran telón donde supuse que la proyectarían, pero con sus lenguas habían absorbido toda la rabia y sus lenguas estaban tan filosas que con ellas comenzaron a hacer un enorme agujero en el telón, el que pusieron al centro del río, y pude ver que este gran río no era más que la baba en descomposición de todas las lenguas sin uso, ciegas y vendadas con su propio llanto. Entonces recuperé totalmente la visión y entendí que mis ojos también eran mi lengua. Comencé a recorrer la isla de las lenguas náufragas y a pocos metros encontré dos nuevas luces, luces que se convirtieron en dos monjes. Sentí sus enormes lenguas completamente mojadas, sedientas. Sabía, aunque no podía oír, que de ellas salían dos hermosos coros que eran parte de la gran canción que yo buscaba. Entonces vi que comenzaron a succionar agua del río de sangre de las lenguas muertas y que la escupían en mis oídos. Esto lo hicieron hasta que logré escuchar silenciosos cantos que pedían auxilio. Los oí cada vez con más fuerza hasta que por fin estos cantos se transformaron en los coros de la canción que tanto yo buscaba.
y pude oír que este gran río no era más que el canto sin esperanza de todas las lenguas sordas y silenciadas con su propio quejido. Entonces recuperé totalmente la audición y entendí que mis oídos también eran mi lengua. Decidí seguir recorriendo la isla y fue así que encontré una nueva y enorme luz que se convirtió en un nuevo monje. Sentí su enorme lengua completamente mojada, sedienta. Sabía, aunque no podía hablar, que de ella salía un hermoso coro que era parte de la gran canción que yo buscaba. Entonces vi que comenzó a beber agua del río de sangre de las lenguas muertas y que luego abría su boca y sacaba su lengua, pero no solo salía su lengua, sino que salían muchas lenguas más. Entonces su lengua comenzó a acariciar a las otras y poco a poco todas comenzaron una melodía, y este canto era el canto de todas las lenguas, era el canto de todo el río que revivía en su boca, y así hicieron una melodía única de infinitas voces, donde finalmente el único gran canto era la vida. Entonces pude hablar, y no solo hablar, pude cantar, y así entonamos juntos esta gran melodía, dándome cuenta que entonábamos la canción que tanto yo buscaba, y pude cantar junto a este gran río mudo y acallado con su propio aullido. Entonces recuperé totalmente el habla y entendí que mi voz también era mi lengua. Decidí marchar junto con mis nuevos amigos y así cantar por todas partes nuestra canción. Fue entonces que vi a una anciana que vivía a orillas del río de sangre de las lenguas muertas. La vi ebria y cuando me acerqué solo me tendió el vaso y me hizo un gesto para que bebiera de él. Lo hice, bebí aquel brebaje y me di cuenta que era agua. Entonces le pregunté por qué estaba así, pero sus ojos estaban blancos, su boca cercenada y sus oídos mutilados. Era ciega, sorda y muda. Entonces un viento enorme silbó y pude escuchar: estoy ebria de realidad, hijo. Y la anciana comenzó a hablar a través del viento. Habrá generaciones que no escribirán la canción con sus lenguas. Estará incrustada en sus retinas, en sus sentidos. Canten, hijos, canten sin ojos, sin oídos, sin voz, canten siendo el canto. Entonces decidimos dejar nuestro canto y entendimos que nuestros cuerpos también eran nuestras lenguas. Al salir de la isla de las lenguas náufragas, no sabíamos si estábamos vivos o muertos, solo sabíamos que ser lo uno o lo otro daba exactamente lo mismo, porque estar vivo y ser ciego, sordo y mudo era igual a vivir. Gracias.